3, 2, 1. Sur votre téléphone, lancez l'appel et suivez les instructions. Le 3, 2, 1. C'est un service d'information à la demande qui met à votre disposition des informations utiles sur l'agriculture, la météo, la santé, la microfinance, le foncier, le développement et bien d'autres contenus d'intérêt général auxquels vous pouvez accéder par appel téléphonique uniquement à partir d'un numéro Orange. 3, 2, 1. Un service de Viamo Burkina. Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce flash d'information. C'est aujourd'hui 14 juin que débute le second tour des épreuves du BPC. Le second tour représente pour beaucoup de candidats une seconde chance d'obtenir le précieux diplôme. La fin de la composition de ces épreuves est prévue pour demain. Toujours aujourd'hui, 14 juin, marque la journée mondiale des donneurs de sang. Appelée aussi Journée mondiale du don de sang, cette journée a pour objectif de sensibiliser les populations aux enjeux des dons de sang. Lancée en 2004 par l'Organisation mondiale de la santé OMS, elle célèbre les dons de sang anonymes et sécurisés qui permettent de sauver des milliers de vies chaque jour. La Journée mondiale du don de sang est à la fois un moment de réflexion et une occasion de remercier tous les donneurs de sang volontaires et réguliers à travers le monde. Chacun ou presque tout le monde peut contribuer à sauver des vies en devenant donneur régulier ou en apportant une aide bénévole lors des collectes de sang. À Mani, dans la province de la Nyanya, dans la région de l'Est, 20 personnes d'une même famille ont été victimes d'une intoxication alimentaire suite à la consommation d'un repas à base de viande. Ces personnes sont toutes des personnes déplacées internes originaires de Mwapienga dans la région de l'Est. Selon le corps médical, leurs vies ne sont plus en danger. Parmi les 20 personnes intoxiquées, seules 7 personnes ont été hospitalisées. Quant à celles qui ne présentent plus de symptômes, elles ont été libérées. La douane burkinabé a saisi plus de 1000 tonnes de riz impropres à la consommation dans la région de Dakola au niveau de la frontière entre le Burkina Faso et le Ghana. Une saisie qui a eu lieu le mois dernier. Le riz saisi provient du Pakistan selon le directeur général des douanes Adama Ilboudo. La valeur de riz saisi est estimée à environ 320 millions de francs CFA. Le propriétaire de la cargaison sera présenté au procureur, selon toujours le directeur général des douanes. Les commerçants sont invités à se démarquer de ce genre de pratique. La Ligue des consommateurs a invité la justice à sévir afin de dissuader les commerçants qui voudraient faire comme ces derniers. L'état-major général des armées alerte le public sur une nouvelle forme de désinformation. Des individus mal intentionnés ont fait une réplique grotesque de sa page Facebook officielle. Ces imposteurs utilisent cette fausse page pour manipuler l'opinion publique en publiant de fausses informations, ce qui est une menace sérieuse pour la crédibilité des communications officielles. Selon les autorités militaires, ces actes constituent un délit grave et les auteurs de ces manipulations sont passibles de poursuites judiciaires, rappelle l'état-major général des armées. Pour aider le public à reconnaître la page authentique de l'état-major général des armées, il est donc important de noter que celle-ci est certifiée et identifiable par un badge bleu attribué par Facebook. Ce flash de est terminé. Merci de l'avoir suivi. Tout de suite, le flash en moré avec Solange Sawado. Au revoir. Vous pouvez réécouter les Flash Infos de Savane TV à tout moment sur votre téléphone si vous avez un numéro Orange. Composez le 3, 2, 1 sur votre téléphone, lancez l'appel et suivez les instructions. Le 3, 2, 1. C'est un service d'information à la demande qui met à votre disposition des informations utiles sur l'agriculture, la météo, la santé, la microfinance, le foncier, le développement et bien d'autres contenus d'intérêt général auxquels vous pouvez accéder par appel téléphonique uniquement à partir d'un numéro Orange. 3, 2, 1. Un service de Viamo Burkina. I barka Savan Télévision get bat pʋʋsɛ fãa ne arzʋm tɛd kɩba koɛɛsã ne moor wakat la woto ne pipi na n sɩnga la ne BEPC wã a yiib n sab tʋʋra sẽn tog n gol rũnã la beoogã tɩ karen-biis ninsã sẽn bao BEPC wã n pa paame la b yaool n ges tɩ b pẽ ne paoong tɩ b kõ b zu-noog tɩ b lebg n tɩ gʋl n gese b na paam põe rãmb n leokã ya rũnã ne beoogo la bãmb na n tog n gʋls woto gese b na paam zu-noog woto n tõog n paam BEPC wã. Rũnã raara juin kiuurã sẽn pɩɩla naasem sãn-biisi ya raareb sẽn kell n yãk n dũni wã pʋgẽ wotone n gom neb ninsã sẽn kõt b zɩɩmã b sẽn boond tɩ donneur de sang rãmba yelle bɩ bãng tɩ raara woto wã b sẽn yãka wa yaa na yɩl n tudg ne ra-kãngã tɩ yaa dũni wã fãa tẽms pʋgẽ zamaana fãa pʋsẽ bɩ b tõoge n sagl nin-buiidã wotone tɩ b bãngẽ zɩɩmã kũun sẽn tar yõod to-to yaa sẽn ta yʋʋm pisi rõanda bala yaa 2004 yʋʋmde la n dũni sul-kãseng ning sẽn geta laafɩ wã yeel tɩ b kʋʋ koɛɛg n boond tɩ OMS yãk yam wotone n maan botone n tẽegd ra-kãngã yelle yʋʋmd fãa tɩ nebã tõe n kõ b zɩɩm wotone tɩ b pa mi yaa pa mi zɩɩmã me tar n debda yɛ tẽngr woto yaool n fãagd vɩɩm hal wʋsgo dɩl raar n kãngã wotone wã yaa raare sẽn yẽ yaa sabaaba tɩ b boond ned fãa sẽn tɩ yɩɩda tẽmsã taoor dãmba tɩ b kẽ tags zulung pʋgẽ woto leb n yaa raar me b sẽn pẽgd neb nins sẽn yãk b yam wotone sẽn kʋm n lebg zĩ-kõtba kõt b zɩɩm tɩ b boond tɩ donneur de sang rãmba b tagsda bãmb yelle n dũni wã fãa pʋgẽ dɩl b geelame tɩ yaa wakat me ned fãa sẽn tog n bãngẽ t'a tõe yame n kõ a zɩɩm wotone t'a sã n kõ a zɩɩm a mengã pa mi yaa sɩda la a fãada yõe fãagd vɩɩm tẽngr woto tɩ yaa sõma man n la d na n kẽngem sãn-biisi yaa yãyã province wã tɩ d na n tɩ wĩndg lame tɩ beene yɩ région de l'Est pʋg beene yaa neb sõor sẽn ta bãmb pisi sẽn yaa zag yɛng rãmba n dɩ rɩɩbo tɩ lebg zu-loe neb wotone bilgrã yaa nemdo ne a bɩɩm koom woto la b yũ la sẽn lebg zu-loɛɛga neb wotone wilgrã b fãa yaa tẽng ning b sẽn boond tɩ moa-piẽngã wã zoɛtba sẽn be région de l'Est pʋgã dɩl sã n na n tik ne log toɛɛmbã b yeelame tɩ b sẽn paam n ta bãmb nengẽ wã wʋsgã fãa zoe n paama sor n kuli paama tɩpgo neb sẽn zems bãmb b yopoe nengẽ sẽn da wẽnd wẽnde bãmb dãmba b gãneg b lame tɩ b be tɩpg zugu wakat kãng tɩ Burkina Faso doan dãmba paama mui sẽn pa sõmbe n pa tõe n dɩ yã laafɩ wotone n yõg n deese yaa dako la babga dɩl yaa Burkina Faso ne Gana toadg wã la b sẽn kell n paam wã n yõg n dees wotone wã dɩl yɩ me wã kiuugã sẽn loogã la b yõk n deese la b la rɩka lame n nan n kẽ vɛɛsg pʋgẽ n gese la gesgã pʋgã b wa n tɩ mikame t'a sɩd pa sõmbe ãdem-biis pa tõe n dɩ wã n yã laafɩ ye muiã me yaa Pakistan la muiã yi n da rate Burkina Faso ka ne n kẽ raaga pʋg wotone dɩl doanna taoor soaba ãdem il pʋʋdo wĩnga woto la paase tɩ muiã f sã n dɩka woto f mikdame t'a fãa sã n na n geel ligd wɛɛngẽ a yaa bũmb sẽn ta miliyõ 920 seefo ligdi ned ninga sẽn kell n soa laog-kãngã wã procureur taoore la a na n yalse yaa woto la doanna taoor soaba wĩneg yã la b kẽ beene n zẽk koɛɛ wotone n kos commerçant rãmbã fãa tɩ b zã yel-kãensã buudu t'a pa sõm ne bãmba a pa sõm ne nin-buiidã ye sã yaa ne raadensã sulla sẽn get b nin-buiidã yellã bãmb zẽka koɛɛ wotone n kot sari-buudba zis tɩɩsẽ tɩ b maneg n moog b nif-sõma ne commerçant bãmba buudã rẽ commerçant nins n mamsd b n dat n keel kãngã pʋgẽ wã sã n yaɩge b pa lebd n saa ye. Sodaasã zak rãmba bãmb yiisa koɛɛ wotone wĩnigd b sʋpa noogem sãn-biisi yaa état major général des armées wã yelle la tõnd sẽn gom ne yãmba b wĩnigame tɩ neb wotone sẽn kell n yãk yam tɩ zir n be vẽenem la b na n tʋm woto n dat n sãam bãmb yoeea la b sãam bãmb tʋʋma n kelle n maan Facebook zug wotone maan page wa bãmb dɩllã maand n meng wa yaa bãmba n yiisd zir n be kɩba wotone tɩ fãa yaa na tõg nin-buiidã la b kell n kõ kɩba sẽn pa kɩba sõme kɩba kɛga n wa ne zu-loeese yã wã me yaa pa sõmbo a yaa bũmbu sẽn tõe n kɩte tɩ nebã meng pa leb n wa tẽed bãmba leb n yaa bũmbu sẽn tõe tɩ zir n be kɩba yaa sã n sã woto bɩ a wã ne zu-loees buud to-to yaa rẽ tɩ b rata tɩ nebã kell n bãngẽ tɩ yã wã buudã a yaa bũmb sẽn yaa wẽng hal n tɩ wẽnemse la b wĩnigba tɩ yã wã pʋgẽ wã tɩ b sã n paam ned fãa sab zĩnda tʋʋmda maasme dɩl sẽn na n yɩl n tɩ nin-buiidã tõoge n bãng bala tɩ bãmb page Facebook a wotone wã to yaa toor zalle ne neb nins sẽn maneg n naan n togs wotone n zãmd n la b yagd zirʋ tɩ yaa bãmb page Facebook a pa ye wa b ges sõma tɩ b na n tɩ mikame tɩ bũmb sẽn yaa bʋla n naag beene wotone tɩ yaa vẽenega n welg bãmba ne zir n be page Facebook rãmba dɩl yaa sodaasã rãmb zak taoor dãmba état major général des armées wã rãmba n yiis koe-kãngã. Y barkam sãn-biisi tɩ ya kɩba kãensã n da bed nusi wẽnna sõsgd laafɩ la wẽnna leb n kõd wakat sẽn wat.